El destornillador se me escapó de las manos ásperas, cubiertas de grasa, justo cuando la voz del doctor irrumpió en el teléfono. El hierro chocó contra el piso de cemento del taller con un eco seco que reverberó como un trueno en mi cabeza. Señor Reed, lamento informarle que su hijo Dylan ha fallecido esta mañana. Un ataque al corazón repentino en su despacho. Las palabras se arremolinaron en mi mente, sin hallar dónde posarse. Dylan, solo con 45 años. Me dejé caer contra la pared del garaje, el suelo helado calándome a través de la camiseta de faena hasta que quedé sentado, aturdido. ¿Sigue ahí, señor?, preguntó el médico, su tono profesional teñido de compasión forzada. Sí, estoy aquí, murmuré, mi voz resonando lejana, como un eco en un pozo. ¿Cuándo pasó? Logré articular. Cerca de las 10. Lo hallaron desplomado sobre su escritorio. Su asistente alertó a los servicios de emergencia. Los paramédicos intentaron todo, pero no pudieron salvarlo. No pudieron salvarlo. Esa frase me perforó el alma como una lanza oxidada. Alcé la vista hacia mi vieja camioneta Chevrolet, suspendida en el gato, con manchas de aceite que narraban décadas de reparaciones. Llevaba 38 años en este oficio, soldando lo quebrado, pero esto era irreparable. Señor Reed, necesitamos que un familiar se ocupe de los trámites. ¿Hay alguien más a quien contactar? Su esposa, Vivian, respondí, el nombre amargándome la lengua como bilis. Yo la llamaría. Colgué y me quedé inmóvil, perdido en el tiempo. ¿Minutos? ¿Horas? El sol texano de la tarde se colaba por la puerta entreabierta, trayendo aromas de tierra seca y combustible quemado. Todo parecía idéntico a esa mañana, pero el mundo se había fracturado para siempre. Me incorporé con piernas temblorosas y avancé hacia mi mesa de herramientas. Junto a un tarro de café repleto de tuercas, reposaba un marco con una foto de Dylan a los 9 años, sosteniendo un pez gato capturado en el lago Travis. Su sonrisa desdentada iluminaba el taller entero. Ese chiquillo se sentía invencible con su trofeo, apenas más grande que su palma. El teléfono pesaba como plomo al marcar el número de Vivian. Cayó directo al buzón. Ha llamado a Debian Reed. En este momento no puedo contestar. Deje un mensaje y le responderé pronto. Su voz grabada era gélida, impersonal, como un anuncio corporativo. Vivian, soy Harlan. Acabo de saber lo de Dylan. Llámame cuanto antes. Debemos hablar de los preparativos. 20 minutos después, otro intento. Nada. Una hora más, silencio. Al séptimo llamado, mis dedos vibraban de furia y dolor. Vivian, es la 7ª vez. Sé que estás ahí. Sé que no nos soportamos, pero esto va más allá de nosotros. Contesta, por favor. Arrojé el aparato contra la pared, rebotó, la batería se desprendió, y el vacío que siguió fue asfixiante, como hundirse en un abismo oceánico. La foto de Dylan me escrutaba desde la mesa. Ahí era aún mi pequeño, antes de la universidad, antes de mudarse a la costa oeste, antes de Vivian, antes de que el abismo entre nosotros creciera como hierba silvestre en un campo abandonado. Recogí los pedazos del teléfono y lo armé, la pantalla agrietada aún funcionaba. Como mi existencia, rota, pero persistente. La resolución brotó despacio, como herrumbre devorando acero. No podía aguardar en este garaje a que Vivian decidiera si merecía su atención. Dylan era mi sangre, mi único heredero. Eleanor y yo lo habíamos esperado tanto, y su llegada nos colmó de alegría. Saqué mi mochila raída del armario y comencé a llenarla, ropa interior limpia, mi kit de aseo, la foto de Dylan. Mis manos actuaban por inercia mientras mi cerebro procesaba el vacío que se avecinaba. No más charlas dominicales con Dylan relatando sus venturas en bienes raíces con ese entusiasmo contagioso. No más tarjetas navideñas con instantáneas ante mansiones relucientes. Desde Lubbock hasta Los Ángeles eran unas 13 horas al volante.
Lo había hecho una vez, para su graduación en administración. En ese entonces, Vivian aún disimulaba tolerancia hacia mí, antes de que decretara que no encajaba en su esfera elitista. Doblé la foto entre dos camisetas, el vidrio del marco tenía una fisura antigua, de cuando se me cayó años atrás. Nunca lo reparé. Ahora lo deploraba. El ocaso teñía el garaje de sombras alargadas. Mañana trancaría este sitio y rodaría hacia Poniente, hacia un hijo perdido para siempre y una nuera que me borraría del mapa si pudiera. Esa noche, en la mesa de trabajo, sollocé por el niño que se creyó gigante con ese pez en las manos. La puerta de la camioneta se cerró con un portazo al alba, cuando el cielo de Texas se sonrojaba. La noche la pasé empacando y desempacando, ocupando las manos para acallar la mente. Mi vecina, la señora Wilkins, me observaba ansiosa desde su porche mientras cargaba el vehículo. Le saludé con un gesto, pero no paré a confesarle que mi universo se había desmoronado. La autopista se desplegaba como una serpiente infinita que rehusaba devorar. La Interestatal 40 me guiaría por Nuevo México, Arizona y California. 13 horas de introspección y ecos de diálogos extinguidos con Dylan. Los hitos devoraban el desierto en un vértigo. La radio escupía actualizaciones de tráfico y pronósticos meteorológicos, como si la tierra girara impávida. Extendí la mano al dial, pero la retiré, el mutismo era más veraz. Cerca de Gallup, un recuerdo me asaltó. Dylan con 10 años en el jardín trasero, empuñando un guante de softball desproporcionado. Eleanor tendía la lavandería al fondo, silbando una tonada olvidada. Papá, ¿cuándo me diré como tú?, indagó con gravedad infantil. Agárrala con firmeza, hijo. El tiempo lo dirá. Me agaché para corregir su postura. Sigue la bola con los ojos, pase lo veloz que vuele. Asintió con solemnidad pueril. Jugamos casi 2 horas mientras las sábanas de Eleanor flameaban como estandartes de paz. El asalto del recuerdo me obligó a parar en un área de descanso. Me quedé en la cabina, núcleos blancos en el volante, lágrimas nublándome la vista. ¿Cuándo cesaron los juegos? Cuando su agenda se llenó de juntas y yo de excusas para no invadir su nuevo reino. Un empleado de la estación, un joven de unos 22, se acercó. Largo camino por delante, abuelo. En sus ojos amables vi a Dylan en su juventud. Voy a ver a mi chico, solté sin pensar. Aunque ya es tarde para eso. El muchacho captó el matiz. Siento su pérdida, señor. Conduzca seguro. De vuelta en ruta, otro flash, Dylan a los 27, llamándome eufórico por su primer megaproyecto inmobiliario. Papá, cerré un trato de 3 millones en Malibú. Yo estaba desarmando un motor en el taller. Eso es fortuna de reyes, hijo. Tal vez deba visitarte, echar un vistazo a tu imperio. Pero no fui. Siempre surgió otro vehículo averiado, otra razón para anclarme en Lübeck, donde no fingía comprender catas de vinos o temer ofender a los círculos refinados de Vivian. El terreno mutaba, praderas tejanas a desiertos neomexicanos, luego sierras arizonenses. Cada milla me distanciaba de lo familiar y me aproximaba a un ámbito donde Dylan prosperó y pereció sin que yo lo conociera de verdad. Al crepúsculo, Los Ángeles emergía como un tapiz luminoso de neón y ambición. Las salidas señalaban hacia Ballard, barrios que parecían de ficción frente a mi taller polvoriento. Mi camioneta parecía un juguete entre sedanes de lujo, como un lobo entre lobos de salón. El barrio de Dylan era un enredo de jardines impecables y residencias que evocaban galerías de arte. En cada garaje, autos que superaban mis ingresos quinquenales. Palmeras custodiaban las aceras, sus hojas susurrando con una brisa perfumada a opulencia y misterio. Localicé la dirección y me detuve ante unas verjas forjadas como de fortaleza. Tras los cierros, una villa donde cabrían 4 de mis moradas. Ahí residió mi hijo, optando por este esplendor sobre cenas familiares y pelotas en el césped. El motor refunfuñó al apagarse, rompiendo el silencio aristocrático.
Me examiné en el retrovisor, camisa arrugada por el trayecto, barba incipiente de insomnio, ojos hinchados por llanto y fatiga. No era el yerno ideal de Ballard, pero había llegado. Tras 13 horas de remordimientos, inspiré el aire exótico de su elección y avancé al interfono. La verja zumbó como un enjambre al aproximarme. Columnas de granito flanqueaban el acceso, cada una valiendo mi renta anual. Detrás, un patio oval con fuente central, el agua bailando bajo el sol poniente. Pulsé el botón. En esa mansión, Vivian ponderaba si concederme audiencia. ¿Quién es? Ladró su voz por el altavoz, cortante como navaja. Vivian, soy Harlan. Vine en auto desde Lübeck. Debemos hablar de Dylan. El vacío se tensó como cable a punto de romperse. La imaginaba en su sala de control, evaluando mi intrusión. ¿Qué buscas aquí, Harlan? Vine por Dylan. Los preparativos del sepelio. Lo manejo todo yo. Regresa a Texas. La verja permaneció sellada. Luces automáticas encendían el jardín, transformando la villa en un sueño o una trampa, según el ángulo. Sé que no congeniamos, pero no es el momento para rencores, insistí, voz firme como ante un cliente desconfiado. Tú también perdiste a tu hijo, concedió tras una pausa eterna. La verja se abrió con mecánica precisión. Pero límpiate las suelas antes de pisar. Estacioné mi vehículo embarrado junto a un BMW reluciente, el dúo ridículo como un campesino en un baile de gala. Me quité el sombrero y alicé mi cabello gris, preparándome para lo incierto. Vivian me aguardaba en el umbral. Debía reconocerlo, lucía impecable pese al luto reciente. Traje negro de alta costura, probablemente italiano, maquillaje quirúrgico, melena en su sitio. Me escaneó como a una mancha en su alfombra. Pareces exhausto, espetó a guisa de bienvenida. Ha sido un viaje duro, repliqué. Giró y entró sin más, sus zapatos repiqueteando en baldosas de ónix que ascendían a un techo abovedado para banquetes. La seguí, evitando babear ante lámparas de cristal y lienzos de museo. Todo era crema, oro y pulido, como un vestíbulo para impresionar y alejar. Siéntate, ordenó, apuntando a un salón vasto como mi casa. Muebles intactos orbitaban una mesa de obsidiana monolítica. Me hundí en un diván que valdría mi camioneta, mis botas sucias insultaban tapices orientales carísimos. Vivian se erguía, manteniendo superioridad física y social. Ya inicié los planes, anunció, tono de interrupción molesta. La agencia, la ceremonia, el descanso final. Todo controlado. ¿Qué deseaba Dylan para el final? Pregunté. Cremación. Más eficiente. Lo dijo como si discutiera el reciclaje. Miré por las vidrieras panorámicas, jardín con pista de pádel y alberca infinita. Impresionante, sí. Frío como un mausoleo. ¿Cuándo es la ceremonia? El sábado. Íntima, selecta. Solo allegados cercanos. El subtexto era obvio, yo excluido. Pero tras el periplo, no me iría como un intruso. Vivian, solo pido despedirme de mi chico. Por primera vez, un destello en su faz, no ternura, pero quizás empatía fugaz. De acuerdo. Sábado a las 3 en el santuario del ocaso, en Rodeo Drive. Se sentó al fin, en el filo del asiento, lista para huir. Esto no altera nada entre nosotros. Nunca lo esperé. Callamos en un silencio opulento. Afuera, la urbe parpadeaba. En algún rincón, vidas ordinarias fluían. Las envidié. Debo buscar un hostal, dije levantándome. Vivian me escoltó a la salida, a distancia prudente, como si oliera a pobreza. En la puerta, se detuvo. Sabes, Harlan, Dylan dejó un legado sustancial. Yo administraré sus ventures. Sonó a demarcación territorial. Asentí y regresé a la camioneta, sintiendo su escrutinio hasta cruzar la verja. Por el espejo,
La villa brillaba como un yate en la noche. Mi hijo pisó esos suelos, contempló esas vistas. Forjó esa fortuna, ese paraíso. En él, no cupo su padre humilde. Recordé un detalle al entrar antes, cuando me permitió vislumbrar el interior. El mármol helado bajo mis botas me guió por un corredor inmenso, ecos rebotando en muros con pinturas de valor incalculable. Vivian avanzaba con donaire propietaria, tacones marcando ritmo inexorable. Este era el estudio de Dylan, dijo abriendo portones de caoba. Pasaba horas aquí al cabo. La estancia me robó el aliento. Ventanales al skyline, superficies lustrosas de triunfos ajenos. Anaqueles con galardones corporativos, retratos de Dylan estrechando manos con magnates, un escritorio colosal como trono del éxito. Vivian tomó un portarretratos con Dylan en un evento filantrópico, ambos en gala carísima. Adoraba estas noches. Éramos invencibles. En la imagen, Dylan parecía ajeno al de mi última visita, más esbelto, envejecido, sonrisa forzada. Nunca mencionó estas fiestas. Se detuvo, frase suspendida. Estaba absorbido por el trabajo. Acercóse al escritorio, revolviendo dossiers. Hay que cerrar los detalles. La agencia urge respuestas. ¿Y el sepelio? Eleanor yace en el camposanto de Oakwood, en Lubbock. Dylan visitaba su lápida de niño. Su carcajada fue afilada, como vidrios astillados. Dylan optó por cremación. Lo repitió siempre. Nada de fosas. No, repliqué, voz más ronca de lo planeado. Me confió que quería reunirse con su madre allí. Tú ignoras sus anhelos recientes, Harlan. El fuego me abrazó el torso. Quizá, pero lo crió 45 años. Tú, solo 3. La réplica colgó pesada, mientras la urbe titilaba tras el cristal. 3 años como cónyuge pesan más que décadas de padre ausente. Me golpeó como mazazos. Agarré el borde del escritorio, madera suave contra callos. Trofeos me juzgaban desde estantes, hallándome falto. Mira esto, dijo Vivian, manipulando el móvil de Dylan, revisando contactos. Asociados, capitalistas, miembros del club náutico. Cientos que contaban en su esfera. Los descartaba con frialdad, eliminando a los indignos. Este no lo ve hace eones. Aquel, mero compañero de tenis. Mantendremos la ceremonia exclusiva. Vi cómo desechaba lazos de Dylan como basura, cada borrado, un fragmento de mi hijo evaporado, un vínculo cegado por su cálculo gélido. ¿Y sus camaradas de la facultad, los de la infancia? No cuadran con la narrativa que proyectamos. Narrativa, no legado, no cariño, no honor al ausente. Narrativa. Vivian telefoneaba a agencias mientras yo me derrumbaba en un sillón de cuero exorbitante. Sus tratos eran meticulosos, desprovistos de pena, flores como accesorios, melodías como decoración. La vigilia jueves al atardecer, el rito sábado al mediodía, dictó al finalizar. Resuelto. Puedo aportar, cubrir costos. Otra risa glacial. Harlan, este rito superará tus ingresos bianuales. Olvídate del peculio. Yo regiré las finanzas de Dylan de aquí en adelante. Su tono me erizó la piel, como si ya dilapidara herencia no suya. Culminamos con sonrisas forzadas y urbanidad fingida, incineración sobre sepultura, ramos exóticos sobre simples, invitados filtrados de evocar al infante que Dylan fue. Al acabar, Vivian me llevó a la puerta, victoriosa en cada asalto. Manejaré las consultas legales post este luto. Hay mucho, pero lo solvento. En el vano, oteé la villa una vez más. En tanto lujo, debieran perdurar rastros del chiquillo del pez, del lanzamiento, del papá. Más solo veía el reflejo de Vivian en espejos pulidos, sonrisa helada replicada infinitamente. La puerta se cerró como un sepulcro. El letrero del motel Horizonte Árido parpadeaba como pulso agonizante al aparcar en su lote fisurado.
El sitio parecía reliquia temporal, pintura pelada, yuyos asomando en el pavimento. Contraste brutal con el palacio dejado atrás. Pero asequible para mi jubilación y sin juicios a mis botas terrosas. La habitación 9 hedía a tabaco rancio y limpiador químico. El edredón parecía de los 70, el climatizador jadeaba como asmático. Colapsé en la cama, muelles gimiendo. Extraje del bolsillo 2 fotos. Eleanor a los 28, resplandeciente en su atuendo nupcial, junto a un yo joven, cabelludo y optimista. Al lado, Dylan en su boda 3 años sonriendo tenso mientras Vivian posaba como estrella. Esa unión ya presagiaba su calibre. El recuerdo afloró turbio, inexorable. Una mañana primaveral en Bel Air, sillas níveas sobre prado perfecto. Vestía mi traje fúnebre de Eleanor, sintiendo la rusticidad entre los nuevos pares de Dylan. ¿Estás seguro, hijo?, le susurré en un respiro. Dylan, anudando su corbata, irradiaba ansiedad febril. Papá, soy feliz por primera vez desde la pérdida de mamá. Ella me rejuvenece. Al otro lado, Vivian posaba con sus pares de pasarela, extremidades esbeltas, sonrisas ensayadas. Una murmuró audible, mira al progenitor de Dylan. Se sonroja de él. Vivian río, cascabeles en tormenta. ¿Qué esperabas? Mundos paralelos. Me midió, traje raído, palmas rugosas, torpeza con la flauta de cava. Para ella, era un fósil del ayer de Dylan, ocultable pero no erradicable. El teléfono del motel irrumpió, sacándome del trance. Nadie conocía ese número, salvo. Miré el reloj, 1:15 de la mañana. Harlan, ¿qué rayos? Es de madrugada aquí. La voz de Buddy, mi compadre, cortó la quietud como ancla. Dylan, se fue. Ataque, y su mujer, no involucra a nuestra Eleanor. Lo lamento, amigo. ¿Cómo lo sobrellevas? Contemplé manchas en el techo, cazando términos para el caos interno. Me trata como escoria bajo sus tacones de lujo. Me siento forastero en el adiós de mi vástago. Esa dama carece de pedigrí, pese a su caudal. Lo peor, creo que Dylan lo intuía al final. Sonaba remoto en las llamadas, como pidiendo perdón sin palabras. Buddy inhaló, paciente, permitiendo el vacío hablar. ¿Quieres que vuele allá? No, esto lo afronto solo. Pero dime, Buddy, ¿fallé como padre? ¿Dejé que ella lo apartara de lo nuestro? Harlan Reed, atiende, forjaste un gran tipo que escaló alto. No permitas que una depredadora te mine 45 años de paternidad. Al colgar, yací en tinieblas, oyendo el ronroneo vial, el pulso incesante de una metrópolis insomne. Pronto, retornaría ante Vivian, sonreiría en el rito de Dylan, simularía lazo familiar en vez de extraños atados por sangre y aflicción. La imagen de Eleanor captaba luz callejera. Si viviera, sabría domar a Vivian con elegancia, no tropiezos míos. Eleanor poseía una serenidad que amansaba fieras. Mas Eleanor partió, Dylan igual, y yo solo en un tugurio, buscando sepultar a mi hijo con honra mientras su viuda me relega al lacayo. El porvenir traería pruebas. Esa velada, solo abracé el eco de Eleanor, esperando su vigor para lo venidero. El reloj dio 1:32 de la mañana al cerrar los ojos. Al alba siguiente, el astro alargaba sombras en el lote de la agencia Eterna Paz, mientras anudaba mi corbata obscura en el retrovisor. El jueves transcurrió en compras de saldo por un traje pasable y evadiendo mensajes de Vivian con pormenores de última hora. Ahora sábado, la irrevocabilidad pesaba como losa. En la agencia, el aire saturábase de jazmines y murmullos. Vivian reinaba en la entrada, circundada por damas en negro couture y varones en sastrería milanesa. Transformó el luto en cóctel, con besos etéreos y ojeadas estratégicas. Firmé el registro con pluma lujosa y me ubiqué en las gradas traseras, espectador del drama sin actor. ¡Qué calamidad!, susurró una a Vivian. Tan prematuro.
Vivian enjugó ojos con pañuelo satinado, cosméticos insinuando llanto sin desbarate. Dylan se mataba laborando, su pulso cedió al estrés. Un caballero en Savile Row ofreció pésame. Vivian, si requieres auxilio con el legado de Dylan, sus activos. Eres gentil, Víctor. Lo gestiono yo misma. Yo misma, como si la existencia de Dylan fuera empresa heredada con su óbito. La vi navegar la sala, cobrando tributos. Cada charla equilibraba pena simulada y táctica social. Esos conocidos apenas rozaron a Dylan más allá de firmas y donativos. Luego, su voz descendió a complot, fíjate en ese anciano atrás. Dylan se mortificaba por él. Su cómplice, Carla la Castaña, me miró con piedad cruda. Vivian, él también llora. Llora. Rara vez venía. Ahora finge paternidad devota. Su risa destiló veneno. Dylan decía que su padre no captaba su ascenso, que lo culpabilizaba por progresar. Me azotó como latigazos. Pese a la brecha, nunca lo avergoncé por sus logros. Al revés, me enorgullecí, quizás sin verbalizarlo lo suficiente. Me erguí, silla rechinando en el uso. Su cháchara cesó al aproximarme a su corro de cotilleo y elegancia. Vivian, esto es impropio. Hoy honramos a mi hijo. Su máscara mutó, de altiva a ofendida. Por supuesto, Harlan. Estoy alterada, ¿comprendes? Cada duelo es único. Carla evadió mi vista, azorada por la vulgaridad expuesta. Otras pláticas pausaron, aguardaban el estallido doméstico en el templo. Quizás entrémonos en Dylan, no en rencillas, propuse quedo. Vivian cabeceó con pompa falsa, ojos vengativos por el reto público. Tienes razón. Las familias se unen en la aflicción. El oficiante convocó a sentarse para el rito. Volví a mi rincón mientras Vivian ocupaba la vanguardia, flanqueada por lamebotas que olvidarían a Dylan en semanas. Dylan Reed fue un hombre que antepuso a su linaje sobre todo, inició el oficiante, recitando notas de Vivian. No solo erigió un coloso corporativo, sino lazos perdurables. Yo fixaba el féretro, evocando al niño extasiado por su pez, preguntando cuándo igualaría a su padre. En algún intersticio entre ese tiro en el jardín y este adiós de mármol, extravié a mi hijo en un cosmos que medía valor en cifras bancarias. El rito prosiguió con salmos que Dylan ignoró y pasajes de tomos intocados. El pico de la farsa de Vivian fue su panegírico, lágrimas dosificadas para impacto. Al pasar ante el cajón, esperé al cierre. Solo frente al cierre sellado, musité lo postergado, orgullo por él, amor pese a distancias, deseo de haber luchado por su cercanía contra la frialdad de Vivian. Fuera, la comitiva se organizaba al camposanto. Vivian, con séquito, charlaba ya con un leguleyo sobre liquidar asuntos post-luto. Subí a mi camioneta para seguir, vislumbrando a Vivian en su berlina, repasando labial con espejito, trascendiendo el dolor hacia el mañana. Un escalofrío me invadió al arrancar. Vivian exudaba certeza excesiva, premura por las finanzas de Dylan, como si presintiera el botín. La mesa de ébano en el bufete de La Stone se sentía gélida como la sepultura fresca. 44 plantas sobre el núcleo angelino, el sol vespertino se filtraba por cristales tintados, dorando el formalismo, distanciándolo más de mi realidad. Vivian llegó en limusina Ebony con cortejo. Yo en mi teca vetusta, intruso en el epílogo de mi vástago. Ahora presidía la cabecera, vestido negro impecable, con postura inquebrantable pese al día. Elías Torne encarnaba al jurista próspero, cabellos argénteos, traje bespoke, ecuanimidad de veterano en disputas hereditarias. Paredes con códices y pergaminos enmarcados, costos superiores a mi salario anual. Gracias por asistir, abrió Elías con empatía recitada. Sé que hoy ha sido arduo. Vivian analizó su falda, chequeando silueta en el vidrio posterior. En luto, aún actuaba, perfeccionando ángulos para un auditorio fantasma. Harlan, no hace falta que permanezcas, dijo sin voltear.
No aguardes ni $1 de los 35 millones de mi esposo. El desdén me abofeteó, pero su saña era rutina. Inicié a levantarme, sombrero estrujado en puños, cuando vacilé. Solo deseo oír los postreros anhelos de Dylan. Los postreros anhelos de Dylan eran legarme todo. Es mi prerrogativa conyugal. Me interrumpió con imperio de quien nunca cuestiona su estatus. Meramente protocolar. Carla, la aliada fúnebre, se removió inquieta. Incluso Marcus, sobrino de Dylan del Medio Oeste, anhelaba evaporarse. Elías extendió legajos ceñidos con lazos y lacres. La luz acentuaba el brillo, como rollos antiguos. Por favor, acomódense, instó diplomático. Iniciemos la lectura. Vivian se inclinó a Carla, susurrando audible, pura formalidad. Dylan me garantizó orden en su legado. Me recliné en el sillón, que crujió. La oficina clamaba riqueza y dominio, el reino de Dylan donde su padre era paria. Víctor, colaborador de Dylan, ajustó su nudo ansioso. El silencio se elongó mientras Elías desdoblaba el primero, papel susurrando autoridad. La seguridad de Vivian perfumaba el aire. Erguida, dedos cruzados, fusionaba luto noble con codicia. Su apoteosis, 2 años casada, premio por tolerar a la parentela plebeya. Desde mi sitio, la urbe se extendía bajo ventanales colosales, evocando el taller donde instruía Dylan en mecánica, el camposanto donde Eleanor reposaba. Elías carraspeó, ajustando anteojos. Yo, Dylan Reed, en pleno juicio y de sano cuerpo, declaro este mi testamento final, revocado todo previo. Vivian se irguió más, labios curvados en victoria prematura. Yo aferré los brazos del asiento, corazón latiendo como pistón. Primero, dispongo que mis deudas se salden y mis ejecutores cubran gastos fúnebres y testamentarios de mi patrimonio. Rutina. Vivian cabeceó, impaciente. A mi leal asistente, Laura, lego $50,000 en gratitud por su dedicación. Carla frunció el ceño, Vivian mantuvo compostura. A mis socios en Reed Properties, distribuyo acciones equitativas para perpetuar el negocio que forjamos. Víctor se animó. Bien. Pero el grueso de mi fortuna, propiedades, inversiones, cuentas por 35 millones, lo hereda íntegro mi padre, Harlan Reed. El salón petrificó. Vivian palideció, como si le hubieran drenado la sangre. ¿Qué? Imposible. Dylan me prometió todo. Elías prosiguió impertérrito. Dylan especifica, mi padre me dio raíces, él merece los frutos. Vivian, te dejo la villa en Bel Air y un fondo anual de 200,000 para tu sustento, pero el imperio regresa a quien me enseñó a construir. Sus ojos se clavaron en mí, incrédulos, traicionados. Esto es un error. Él me amaba, me lo juró. Yo mismo quedé mudo, lágrimas brotando. Dylan, en silencio, me había honrado. Recordé nuestras últimas charlas, su voz, no distante por culpa, sino por secretos guardados para este giro. Elías cerró el legajo. El testamento es válido, fechado hace 6 meses. Harlan, como albacea, guiará la transición. Vivian se derrumbó en sollozos genuinos por primera vez, no de pena, sino de codicia frustrada. No puede ser. Yo lo merecía más. Me levanté, voz serena. Dylan sabía lo que valía, Vivian. Y al final, eligió recordar de dónde vino. Salí de la oficina, el peso del legado en hombros, pero el corazón aliviado. Dylan no me había olvidado, me había devuelto mi lugar. Conduje de vuelta a Lübeck al día siguiente, la fortuna un medio para honrar su memoria, becas para niños como él, un taller comunitario, visitas al lago Travis. Vivian se quedó con su villa y rencor, pero yo recuperé a mi hijo, no en carne, sino en espíritu eterno. La carretera se extendía, no como fin, sino como nuevo comienzo. Dylan, donde quiera que estuviera, sonreía con esa dentadura infantil, orgulloso de su viejo. Y por fin,
yo podía decírselo en voz alta, te quiero, hijo. Siempre lo hice. El sol se ponía en el horizonte texano, tiñendo el cielo de rojos y naranjas, mientras la camioneta devoraba millas. La vida, rota pero reparable, volvía a encajar.